Memeluk agama Islam kah? Kami punya. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Jawablah salam daripado ambo, ka batih rokok nan sabatang, ka batih siriah nan sakapua, ka batih berjabatan tangan, antaro kito samo kito, iyo punyo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agak lampok je bunyi, Bang. Agak lampok je, Bang. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma israh li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tsumma ba'atsnakum min ba'di mautikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul Aliyyul Azim. Partamo, banyak syukur kito aturkan kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabagaimano Allah telah malimpahkan nikmat dan karunia-Nyo kapado kito nan basamo, sahinggonyo sampai saat kini ataupun sampai detik ini, kito masih diberi kesempatan oleh Allah, yaitunyo manghadiri sabuah majelis ilmu satiok patang Kamis sakali dalam 15 ari di Surau Sikali. Yo toh? Oleh karano itu, indak lapeh daripado karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mari kito tetap bersyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil alamin." Sataruihnyo, salawat bairingan salam kito hadiahkan kapado junjungan alam dunia wal akhirat, yaitu Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mano baliau nan alah basusah payah mambaok kito umat samanjak daripado lembah kejahilan ataupun zaman kebodohan, kini kito lah dibawo ka puncak ketaatan, yaitunyo agamo Islamiah. Islam agamo nan salamaik, yo toh? Islam agamo nan rahmatan lil alamin. Salain di agamo Islam, lah jaleh je kafir sadolah. Yo toh? Yo. Jadi, bak Islam ko tu, al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Agamo nan paliang tinggi, yaitunyo Islam, ndak ado nan maninggi doh atehnyo Islam. Yo toh? Di ka baa lah suatu awak mamilih agamo Islam ko? Halo? Iyo, sanang ko. Manjawek lah. Awak saurang lah buat dan putiah lah, ya. Sadia jo. Ulang sakali lai. Di ka baa lah suai Mameluk agamo Islam ka? Batigo je, je nak lampia, pikia je. Baca tu. Diulang sakali lai. Lai ka baa raso ati awak mameluk agamo Islam ka? Kami ni, apa tu? Apa raso Islam ni, lai? Nah, lanjut. Salanjuiknyo, al-mukarram yang samo kito muliakan, guru tetap kito nan basamo yang mangulangi wirid. Mudah-mudahan nan guru kito selalu disehatkan oleh Allah zahir dan batin. Amin. Umurnyo dipanjangkan Allah, razakinyo dimudahkan Allah, dan selalu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supayo baa tu ko, agar kito selalu bisa manimba ilmu daripado beliau. Amin ya rabbal alamin. Sataruihnyo yang ambo hormati, para niniak mamak, nan gadang lagi baso batuah, nan didulukan salangkah, nan ditinggikan sagantiang, urang pusako basarato urang sumando, kaum bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, kok auih tampek mintak aia, kok litak tampek mintak nasi. Umum dan wabil khusus kapado, alhamdulillah, Bapak Wali Nagari kito dan juo beliau asli putra daerah Sikarik. Dan juo stafnyo Bapak Wali Korong. Umumnyo salam kapado kaum muslimin dan kapado kaum muslimat yang telah hadir pado ini malam. Tantangan mamuji kapado Allah dan basalawat kapado Nabi. Dicukuikkan sajo sainggo iko dahulu, kini dan hanyo lai, langsuang sajo kito masuak kapado tujuan dari mukasuik. Sabalun kito masuak kapado tujuan dari mukasuik, talabiah dahulu maambiak barakaik. Yo toh? Kini kito minta kapado guru kito untuk mambangkali Al-Fatihah kapado guru kito, kito minta dengan sagalo hormat. ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Terima kasih. Ribuan terima kasih banyak kita ucapkan kepada guru kita yang telah mengkali Al-Fatihah. Alhamdulillah, kalau kita baca satu kali per orang Al-Fatihah, mudah-mudahan dengan kita membaca Al-Fatihah satu kali per orang, terbuka pintu hati kita untuk mendengarkan pengajian daripada guru kita itu. Iko ibarat ko kito bakarajo sawah ko lai. Ha, ko nan duduak kini ko, ko nan duduak yo gagah. Kayo yo gagah buek, yo. Alhamdulillah. Ha, artinyo ko, apo namonyo ko, untuak mangambang lapiak ko. Mangambang lapiak ko ndak lamo bana ko. Kalau sampai jam 2 ko kan lah, gitu. Nah, jam. Oh, dah tahu. Nah, yo kan, itu dia mah, kadang-kadang malah pihak ko, kadang makan ko aja. Yang bawa dah lamo, paling ko sampai sudah. Nah, terus. Jadi, tujuan kito datang kapado surau. Kali nan partamo, mangko ka datang kito ka surau ko, dek karano kito ko ka mati sadolah. Minggu balakang atau 15 ari balakang, kah tu raso enak, sampai enak. Dek karano kito ko ka berpulang ka sadolah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Atau satiok nan banyawo mati berpulang ka rahmatullah. Yang jadi pertanyaan di hati kita, sabalun kita berpulang ka rahmatullah, al-ibadah. Tantu nan kito harapkan rida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caro mandapekkan rida Allah dengan melaksanakan solat limo wakatu sahari samalam. Tah, malai nau sumbayang kau suhe. Baa tu lamo lah sumbayang e. Iyo nah. Urang biaso e sumbayang bajamaah, sakali e sudah. Kalau assalamualaikum kato imam, basambuang lo baliak. Baa tu, Roman? Nan tigo ari patang jo dikawanan awak di surau. Iko sajak pai jo agiah ko dah acuah jo awak. Jadi, yo lah. Dapek kawan baru, eh. Lombo, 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 ko lah mano? Nang ino dah dulu ko tu, macam jadi kubur dah bunyi tangga tu, mah. Aman tu, anak kito dah, yo, yo. Nah, lanjut. Baa mangko ka surau kito? Yaitunyo dek karano kito ko akan berpulang ka rahmatullah. Tantunyo kito, yaitunyo maharokkan rida Allah. Nah, rida Allah ko murah ko sulik mandapeknyo? Sulik. Iyo toh? Baa caro mandapeknyo tu? Dengan ibadah kapado la ilaha illallah. Kalau ndak salah ambo kato Nabi, "Man shalla taraka muta'ammidan faqad jahala," kalau ndak salah. Ko kalau di adapan guru, ko naman ngaji ko, kalau lah agak salah, baco ati agak senek, cuma ndak hamil lah, kau tu kalau salah. Kalau nak manaham, tak ada salah, tu tando aja tu. Ya, ya, kalau manjual bidai ke ngaji, no, Pak. Lanjut. Lanjut. Ayo. Siapa orang yang maninggakan solat sacaro basangajo, kafir sacaro nyato. Jan dari hanyo bi kafir tu ko. Radikal lo dikecek dari urang. Ka itu mode kecek kau dia ni kau. Kalau lah agak batikai paham awak, pado e tangkap. Ambo kalau reke ambo di kawo ni tangkap, ayo nak anteh ngan ambo, nak ngene. Tapi bakato guru kito, kalau kito lai bajalan di ateh rel, lai balandaskan hadis dan Al-Quran, ijma, kias, insya Allah kito dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadilah pado akhir zaman kini, ado jo buliah lunak-lunak mangaji lai. Halo? Ndak ado kito lai. Ko lah ka kiamaik dunia. Ndak juo amuah baibadaik doh. Lah bantuak ko lah tibo korona kini ah. Tuhan namonyo. Ya. Ndak jo takana Allah doh. Ndak jo takana amuah baibadaik doh. Talabiah parah pado korona ko nan ka datang ko. Ya toh? Baa kok kareh bana tu. Sabana nan ambo ndak ado nan kareh doh. Nan kami bacaramah ko ndak ado nan kareh doh. Nan ma nan indak katuju sabana hati tu bana nan kareh. Ya tak? Mudah-mudahan mandapek hidayah daripado la ilaha illallah. Ya. Katuju je ambo leh, ah. Nah. Jadi baa tu, Bu? Baa mangko di Kecamatan Tujuah Koto Sungai Sariak, sajak damulo dahulu, dibuek sumbayang sampai Allah taruih manaruih. Sumbayang 40 tu bantuak tu pulo, bakada taruih. Ado urang kan cemeeh, kadang dek kada sumbayang awak tu. Iyo. Ha, iyo ni lah, tu. Dek kada tu mangko dikada tu. Jujur. Nan ambo katahui sacaro pribadi, di nagari ambo di Sungai Garinggiang, wabil khusus Koto Bangko, yo, ado sampai 40, ndak saluruahnyo nan bakada. Manga Sungai Garinggiang, limo Koto Timur, limo Koto Kampuang Dalam, ado sampai 40, tapi ndak saluruahnyo nan bakada, ado juo nan bakada. Nah, ko agiah kito, agiah kaji kito nan jaleh, ha. Nah. Nan bakada ko, ha. Kito salagi, salamo kito iduik, ndak ka mungkin sumbayang kito ndak tingga doh. Aboneh je tingga itu. Labiah-labiah lah sumbayang urang induak sabagian. Dek lamak duduak di dapua, mambuek salah, mambuek cinduik, mambuek godok jo mambuek bubua, lah tingga pulo sumbayang luhua. Dek lamak lalok bakaruah, dari Mirau pai ka Bangka Tapuak. Ayam bakukuah jawi malanguah, dicaliak ari lah jam 10. Dek lamak ota ka ota, dari London ka Amerika, dari Ibu Mega sampai ka Yusuf Kala, lah tingga pulo sumbayang asa. Dek ulah karajo timik bakatimik, mampasiang bawang, mampasiang kunik, mancari ladiang jo mancari sabik, alah tingga pulo sumbayang mughaib ari. Iyo, iyo, kalau nak mudo, aduh. Dek ulah buya sakolah lah. Iyo tu nak. Nah, kito tak dulu, Pak. Nah, Pak, kalau sumbayang 40 nan bakada, yo, kito kaji dulu lah. Ko sapanjang pangatahuan ambo juo, Pak. Lah. Ateh namo kecamatan Tujuah Koto Sungai Sariak, tamasuak nagari Lurah Ampalu, yo. Mambuek wirid daripado guru dinamokan, yaitunyo sumbayang 40 bakada. Dan taruih manaruih kok ditalok. Ndak talok baa mancaro neh? Kan iyo nak? Sabab la ikraha fiddin. Ndak ado jenis pasoan untuak baagamo. Jadi, kalau dijadikan wirid, guru-guru kito tu ndak salah manetapkan iko sabagai wirid. Kenapa? Cubolah kito kaji kaampek-ampeknyo mazhab, Maliki, alai, Syafi'i, Hambali, alai, Hanafi. Sapakaik kaampek-ampek mazhab ko ha, kalau ado sumbayang nan tingga, wajib dikada. Apo tu, Bang? Ah, nah, nah, nah. Jangan lu, eh. Nah. Lah, kito jalan, lo. Itu dasar, eh, mangko baka. Nah, ya. Jadi, di Tujuah Koto Sungai Sariak, kalau dah sejarah, kalau tahu mau sejarah mangatokan, sia nan mambuek mulo patamo, sia nan mawiridan, Syekh Tibarau nan di Mangkusaro, yo, tahu mah? Julaan apa, eh? Ah, ya. Jadi, kecamatan yang lain di Kabupaten Padang Pariaman, kenapa beliau tidak mambuek tu, ndak batakut arah lo suo dek kaji, eh? Ndak diwirik deh, ndak baa tu, jago kito salahan, ndak buliah, ndak sato sumbayang. You understand? Yes. Kecek nak Andi tu kampuang. Awak nak kaliah, nak awak jaleh lo, baso di sini, baso kampuang awak tu, awak indak tahu. Bagian barat aja. Oh, bagian barat aja. Nah, lanjut. Nah, kambali pado tadi baliak. Yo. Kambali kapado mancaliak situasi dunia kini. Ko lah tuo dunia ko nak. Ko ambo nak kawan manuduah tu, Pak. Nyo samo jo kecek kaji kapatang ko, ha. Kami mangaji di ateh mimbar ko, ha, di ateh meja ko, samo jo tukang pangkeh nyo ko. Tukang kanai kada awak di masin pangkeh, tukang pangkeh disalahan atau kada awak ubek? Kada. Ha, ubah dah boleh deh. Ubah dah boleh deh. Ha, kan ado buek lah. Nah, lanjut. Ko baa sabana, baa ko urang tuo anak tuangku nyampaian kaji. Dek sayang sabana. Sakik saat manghadapi saat tu maut tu. Kalau ndak bakaji awak saketek lah juo. Sagalo macam puta lah ka talingo ino. La ilaha illallah. Bacolah, Mak, kecek. Indak je kecek. Baru, Pak. Iyo ndak? Samo jo beliau, kato guru kito pernah nyampai patang tu, kenal, eh? Samaso sehat, ayo baco caro baco kalimah la ilaha illallah ko, ha. Salasai dek. Tu pado akhir hayatnyo mangucapkan kalimah la ilaha illallah. Ndak taucap kalimah la ilaha illallah. Iko nan tajadi kini di lapangan. Kalau soal bakaji, banyak urang nan bakaji. Tapi baa nan kurang tu, duduak paham ndak bara. Iyo tu ndak? Ah, iko nan kito takuikan. Jan sampai babuka iman ka, iyo tu. Jadi kito laksanakan sumbayang 40 ko, ha? Dek karano maharok rida Allah. Dek karano basukuah. Ijam model kalau, model patang kanai dek. Sacok ka den sumbayang 40, nak masuak sarugo den gati kau. Ajan. Ah, supaso Sinin Kamih den lah sato lah. 10 hari manjalang sumbayang raya haji lah sato lah. Lah pucek bibik den ko, si Godian nak didinga kinyam tu. Ayo nak. Ajan. Ndak tu takecek ndak awak angah kumpul, tapi hati berkata sedemikian. Hati tidak bisa dibohongi. Iyo tidak? Tapi mudah-mudahan kito memang yo, kito manusia ko, ndak ado gadiang nan indak ka gatak, ndak ado manusia nan indak ka salah. Tetapi apo? Sebaik-baik manusia, manusia nama togo, nan namo memperbaiki dirinyo sasamo manusia, dan kapado la ilaha illallah. Ukurannyo apo, Tuangku? Hablum minan nas, hablum minallah. Ingat, yo. Kalau orang muda rajin beribadah, Allah sangat mencintai dan sangat sayang. Gitu. Sangat luar biasa kalau anak muda rajin beribadah. Kalau urang tuo rajin baibadah, oh, itu lah biaso aja dia. Iyo tak? Lah tuo namo baibadah dan sagalo macam. Namo rajin baibadah, baa ka jadi lai. Hal yang binasa. Ah, iko nan kito sayangkan. Gitu. Jadi, kalau urang mudo, cek tadi ulang baliak. Rajin baibadah hal yang luar biasa. Kalau urang tuo namo ka surau, rajin ka surau, ah, itulah semestinyo. Emangnya ente mau ke mano? Tu agak tu lai. Jadi mudah-mudahan kito di siko yang hadir melaksanakan ibadah limo wakatu sahari samalam manjadi sebagai basarana bagi kito yang paling efektif untuk menunjukkan cinta kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan solat ini, melaksanakan solat ini, baa namo tu, suatu kebutuhan dalam kehidupan awak, gitu. Ambo nah jujur aku katakan, ya. Jangan ada dusta lo di antara kita. Ya. Baa tu, Tengku? Ha? Ambo samaso ambo tibo di siko, kan labiah kurang bak kecek wali kito tadi, satangah 2 bulan, ya. Ayo. Ayo gak barek, kaso iyo tuanku namo tu, ambo gak kuek tu. Kaji lah ado tadi mah. Ndak ada manusia ndak ka salah. Yo ndak, samanusia ko ndak ado ndak ka salah dah. Ndak ado gadiang ndak ka letak. Iyo gak barek kaso, Pak. Kenapa? Ndak biaso. Sabananyo mangko ka barek dek lun biaso bana ni. Iyo tak? Jadi dek kito, apabilo lah biaso, lah biaso mangko biaso. Kalau lah biaso, taraso nikmat, tarasonyo baibadah. Iyo tak? Mudah-mudahan kito yang hadir di surau pado ini malam, orang yang biaso, yang merasakan nikmat, rasonyo beribadah. Ibadah tando ditarimo oleh Allah, karano nikmat raso beribadah. Bapak lalu dia mau sampaian, jangan uwek kaji namo dapek, ya. Yo, nan ateh namo ka sumbayang magarib, nak doa sunaik tu, ah. Nah, itu. Angkau lah yang ka mangawak nunggu urang sunaik lantar lo, nah. Itu dah. Sudah sumbayang asa dipupuak dah sumbayang sunaik. Yo kecil, masa baru, baru. Tadi dah lain, kalau masa baru, tu nama tu. Dek ambo suruhnyo, dek suruh ambo, ya. Ah, kau perlu sampai tu nak. Lanjut. Nah. Jadi, mudah-mudahan kita orang yang selalu istiqamah, yang selalu nikmat merasakan beribadah kepada Allah. Maju hari lah. Akhir zaman kini dunia. Ya tak? Lah kiamaik dunia, lah banyak nan ganji nan tajadi. Ya. Tu mangkonyo kito sabagai ayah dan ibu, kito sarahkan anak ka surau mangaji TPA dan TPSA. Mudahan kito arok dek induak, wahai para anak-anak TPA, yo. Kito mangaji disarahkan dek alah ayah dan ibu, ndak pitih nan babilang di arok di ayah doh. Yo toh? Ndak oto nan bagilek nanti doh. Nan di arok sakiknyo, tabariangnyo di rumah sakik, a nan nyo arok bisikan kalimah la ilaha illallah. Kok nyampang taluponyo, yo? Nan nyo arok, katiko batabariang dak di rumah sakik, di rumah sagalo macam, ado anak-anak ko baco salawat. Ah, kato, ni takana dah mak, Tuanku Imam Basa di Koto Bangko tadi. Ah, salawat sudah sumbayang magarib tadi, takana dah mak. Awak je jauah, dapek je awak, ni takana dah mak. Cubolah baco-baco baliak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo nak. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah. Wa bil hadi Rasulillah, wa kulli mujahidin lillah, bi ahlil badri ya Allah. Asa kok tambah yang sakit. Nangap-ngap, kato urang cowok. Ya. Ah, dibacokan salawat-salawat model tu. Sajuak ati, ya nak. Iko dek anak-anak kini, dek apuih-apuih lah marajalela, kan apuih-apuih namo dalam anak. Ai, induak e lah, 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 hangok lah, cik, tata bisuak, kota, apo foto induak e. Atau lo doa nama ayo. Like and share tu doa subuah tu urang bagian. Alah, kada jua. Nan diarok dek ayah dan ibu, yaitu no, ya kalimah la ilaha illallah. Ah, itu dek kito sabagai ayah ni lah. Ya. Kalau lah sagalo macam bisian anak, ajolah caro e untuk mangingatkan kaji nan diajakan guru dek sari. Ah, kalau nak badasar saketek alah ati bodoh. Ah, samo jo awak baliak manalepon je tu. Nak nyambung nomor yang anda sibuk atau telepon sedang sibuk je. Ah, nak jalan apa pun bunyi dia. Nomor yang anda tuju sedang sibuk. Kenapa? Nak nyambung. Jadi mangko ka dapek yang seperti demikian, dasarnyo hati. Kato Allah di dalam Al-Quran, "Yauma yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim." Pado hari itu, indak baguno anak jo harato, kalau ka manghadap Allah dengan hati yang tidak barasiah, dengan hati yang tidak salamaik. Mudah-mudahan kito yang hadir, hati yang selalu bersih. Tandonyo hati kito bersih, singgo lah bakumpua kito di surau kito satiok patang Kamih sakali dalam 15 ari. Mudah-mudahan kito istiqamah dan mudah-mudahan perkumpulan kito manjadi amal soleh. Lah. Jadi, baa tu ko, ko takana di ati, tagila di pikiran. Saketek lai nak, nak baa nak? Saketek lai. Nah. Supayo kito nak istiqamah, yo kan? Supayo kaji nak barakaik. Supayo dapek syafaat. Supayo dapek rahmat daripado Allah. Mangko ka duduak paham. Mangko ka barakaik kaji. Tantu kito bawoan adab kito kapado guru. Yo. Sabab kato Nabi, "Al-adabu fauqa ilmi." Satu. Satu dalil, satu dalil lagi. "Al-adabu minal amali." Al-adabu fauqa ilmi, apa itu, Tuangku? Adab itu di ateh ilmu. Ya. Nan ciek, al-adabu minal amali. Al-adab, adab itu di ateh amal. Jadi, kito, mohon maaf, jan salah sangko kapado ambo, Pak. Ko manyampaikan kajinyo, Pak. Ya. Ndak do niaik sangajo ati manuduah urang ndak. Akan tapi, lupo manimbuan, takalok manjago, mungkin lah acok sampai daripado guru, daripado guru. Yo. Adab ka guru ko banyak macam ragamnyo. Yo. Kalau ndak salah, ado 11 parakaro. Adab guru ka murid ado 17. Kali nan partamo nak babacoan dari sado lain, doh, kalau babacoan sado lain, nak sadang nyo katu mungkin nak. Yo toh? Apo baco limo parakaro sajo kan, abah, gitu, nak? Yo. Kali nan partamo, kalau tibo guru, kito tagak atau bardiri. Dan kali nan kaduo, antaan sambah kapado baliau. Paham mukasuik antaan sambah tu, Tuangku, tibo, oh, guru tu di sinan, awak manyambah sajo di WC tu kami nak. Dah, dah. Mukasuik salam antaan salam duo balah tangan. Kenapa seperti demikian, Tuangku? Dek karano ado ilmu Allah di dalam dado. Gitu. Nah, dan kali nan katigo, jan bakato sabalum baliau bakato. Gitu. Baa kok model tu, Tuangku, jan sampai kito ko salah tingkah. Kadang ado lo urang ko dek kaginyang-ginyangan. Eh, mota samo guru, eh, kecek. Anjiang ado contoh neh. Anjiang wak gojek. 15 juta rago, eh, kecek. Sudah awak deh. Dijawek, antah nak dijawek. Bedo, awak nan mandanga lo nan ngangek talingo nan ngangek. Kalau laki awak, awak nak guru urang, eh, dah. Gitu. Ka guru-guru nan kadang-kadang tu kadang seperti ka guru kito, ya, supayo jan salah tingkah. Paham mukasuik, Tuangku? Ambo dulu, alhamdulillah, lah ambo aplikasikan dalam kehidupan ambo. Wakatu ambo dijapuik di urang tu kadang, ya, ado urang ini siko. Ah, manjapuik baju ka Sungai Asam ka Buya. Tibo sinan pukua 4 sudah sumbayang asar, ya. Tibo juang tu, ha? Di nak tu mangecek-ngecek tu. Datang andang tanyo dia, Buya, "Ah, ka ma tu?" "Ai, ko mah, Buya. Ambo manjapuik baju namonyo, Buya." "Kanapa, Cuk?" "Ya, ambo sabalumnyo mohon maaf, Buya. Ambo di anak Buya ditanyo urang ka Batu Gadang Singgiang." "Oh, suai ko mah, Apak tu lamo ari kati dah. Di kito ndak nan ka model itu tu, usahokan berkata itu kata-kata yang lebih baik, dak jan samanggang dah. Kadang sudah awak mangaji balalamang tu, ha. Dulu tu bagian tu kanyang-kanyang, eh. Urang banyak je mangkatik lah babagai guru-guru. Anjang tadi lah dicarito, eh. 15 juta je kecek. Ah, sudah awak, la ilaha illallah. Kan tidak beretika, tidak beradab. Dan kali nan kaampek, yaitunyo, jan batanyo katiko sakik, eh. Sudah sakik gigi tanyo nyo. Itu, kalau lain silo dia dah ada dah. Itu. Dan kali nan kalimo, jan mambaritoan. Apalagi mambaritoan inyo. Apolagi kaburukan, eh. Kok dapek neh, tasipi di katangahan, eh. Kadang-kadang urang ko sabagian lah pandai lo manilai tuangku ko, salah je tuangku ko, salah, eh. Tapi mudah-mudahan dek induak dunsanak ambo di siko, ado, ado. Alhamdulillah. Jadi, baa dek tuangku. Dek kito sabagai orang yang tahu, oh, yang dengan itu sagalo macam tu, baa, pahami sajolah dalam, eh, dah, dalam satu. Kok sangaik ne salah lo mahal, kalau ado baco tu aku tu tahu lah. Weh lah babi. Anak kantiwa ni koncak ngan jubah. Tayo, bacewek lo, eh. Tayo iban bacewek, teh indak. Ajo kita nampak di labuah, eh, dah nyo tu. Alah 4 kilo muncuang ilia, tibo di Piaman nyo carito. Misuak lo ka Facebook tu. Ah, kini ko deh. Padahal carita ini ndak anu-anu doh, Kak. Labiah-labiah tu. Ayo dek kamu. Ndak lah, tuangku, kadang tu urang lain, bagunjiang banyak macam aja. Sanu tu anak, kau. Bapikian, alah mangandung, bapikian, bapikian. Ayo. Kok salah aja, Kak? Panyakik aja kau di kampuang, Kak. Balaki manganduang tu, ya. Kau ndak heran, anak balaki manganduang lah, tu lah bayo tu. Satu lah, dua. Ya, mudah-mudahan nan berkunjung hal-hal yang tidak penting, yang tidak berfaedah, hanya menimbulkan doso di dalam tubuh kita. Mudah-mudahan taindah lah dari kita, deh. Amin ya rabbal alamin. Itulah macamnyo, ragamnyo yang ambo katahui adab ka guru. Kalau nak katuju di kito, diamkan sajo. Kalau lebih baik, tanyakan baik-baik. Ayo dah. Jadi, baa dek kito nilai itu tu, lah akhir zaman ko dunia, banyak introspeksi diri. Hasibu anfusakum, kato Nabi, qabla an tuhasibu. Periksalah diri kamu sebelum kamu diperiksa. Kok iyo ka barakai jo kaji ko neh. Jan sampai minyak abih samba, dak lama. Gitu. Mudah-mudahan adolah manfaatnyo bagi kito nan basamo. Artinyo itulah bisa ambo sampaikan di kito. Lah di kabeh wakatu, pado malam kini, hal itu bisa ambo sampaikan, talabiah takurang, ambo mamintak rila jo maaf kapado saluruh jamaah induak-induak ambo dan apak-apak ambo yang hadir pado ini malam. Baa dek kito nan basamo tu, ha? Lian muah kito mamaafkan ambo tu, ha? Syukur alhamdulillah. Tadi mamulai dengan